Аптаах тыл Туртайбыт уһун бытыктаах кыра оҕонньор ыскамыайкаҕа олорон тайаҕынан кумахха тугу эрэ ойуулуур. Павлик киниэхэ «Суҕаруй эрэ» диэтэ уонна ыскамыайка уһугар олордо. Оҕонньор сыҕарыс гынна уонна уол диэки хайыһан көрдө. Уол сирэйэ кытарбыт, кыыһырбыт быһыылаах этэ. «Хайа, бу туох буоллуҥ?» диэтэ оҕонньор. «Чэ, туох да буоллун, ону тоҕо ыйыттыҥ?» диэн уол кынчарыйда. «Суох, миэхэ туох буолуой? Ол эрээри эн билигин ытаан-хаһыытаан кими эрэ кытта этиһэн эрэриҥ дии. Хайа этибиний? Аны мантан антах дьиэбиттэн букатын да баран хаалыам», диэтэ улаханнык кыыһырбыт уолчаан. «Барыам даа, барыам. Ити соҕотох Ленка кыыстан барыам. Мин кинини билигин үчүгэйдик охсо сыһан баран тохтоотум. Биир да кыраасканы уларсыбат, бэйэтигэр буоллаҕына төһө эмэ баар. Биэрбэт диигин дуу, ол эрэ туһуттан баран хаалар сөбө суох. Ол эрэ буолбатах, эбэм биир моркуоп иһин куукунаттан үүрдэ. Павлик абатыгар ытаан сыҥырҕаан барда. Кыра дьыала, биир саҥарыа, иккис аһыныа, диэтэ оҕонньор. Ким да миигин аһыммат, диэн Павлик хаһыытаата. Убайым оҥочонон бардаҕына миигин ылбат. Ыл, диибин, син биир хаалыам суоҕа эрдиигин кистээн кэбиһиэм, оҥочоҕор киирэн олорунуом, диибин. Павлик абатыгар ытамньыйа-ытамньыйа ыскамыайканы оҕуста. Ол тоҕо эйигин ылбатый? Эн тоҕону барытын ыйытаҕын? Оҕонньор бытыгын имэринэн баран, «Мин эйиэхэ көмөлөһүө этим, аптаах тыл баар» диэтэ. Павлик дьиктиргээтэ. «Мин эйиэхэ ол тылы этиим, ол гынан баран өйдөө, кэпсэтэр киһигин уун-утары көрөн туран киниэхэ оргууй этиэххэ наада, өйдөө, уун-утары көрөн туран оргууй этиллэр. Ол ханнык тылый?» Оҕонньор уол кулгааҕар төҥкөйдө, сымнаҕас бытыга Павлик иэдэһигэр билиннэ. Кини тугу эрэ сибигинэйдэ уонна обургутук: «Ити аптаах тыл, ону хайдах этэргин эн, дьэ умнума» диэтэ. «Мин өтөн көрүөм, сибилигин билиэм» диэтэ Павлик уонна дьиэтин диэки сүүрдэ. Дьиэтигэр киирбитэ Лена тугу эрэ уруһуйдуу олорор эбит. Остуолга кыһыл, хара, күөх эҥин кырааскалар сыталлар. Павигы көрөөт күнү барытын кистии угунна. Оҕонньор албыннаабыт, итинниккэ аптаах тутул тиийэрэ биллибэт диэн хомойо санаата Павлик. Ол да буоллар Павлик Лена аттыгар кэлэн кинини илиититтэн тарта. Лена эргиллибитигэр Павлик кинини уун-утары көрдө уонна «Лена, миэхэ биир курааскыта аҕал эрэ, баһаалыста» диэн намын куолаһынан көрдөстө. Кыыс хараҕын киэҥник көрдө. «Ханныгы көрдүүгүн?» диэн оргууй аҕай сибигинэйдэ. «Күөх кураасканы» диэтэ соччо итэҕэйбэтэх курдук Павлик. Уол кыраасканы ылан дьиэ иһигэр сылдьымахтаата уонна кыыска аҕалан биэрдэ. Киниэхэ кырдьыга эттэххэ кырааска соччо наадата суоҕа, кини билигин аптаах эрэ тылын өйдүүрэ. Билигин эбэбэр барыам, кини ас астыыра буолуо, үүрэр эбит дуу, суох эбит дуу Павлик куукуна аанын аспыта эбэтэ ас астыы турар эбит. Сиэнэ уолчаан эбэтигэр судургу тиийэн кэллэ, илиитинэн эргилиннэри татта. Эбээтэ ас астаан тириппэ хоруппут сирэйинэн уолун диэки көрө биэрдэ. Уол уун-утары көрөн туран: «Булкоҕуттан миэхэ биэрбэккин ээ, баһаалыста» диэн сибигинэйдэ. Эбэтэ хайдах эрэ дьиктиргээтэ уонна уолугар саһарчы буспут итии буулканы ылан биэрэн баран: «Оҕом барахсан итиини сиэҕин баҕарбыт ээ» диэтэ. Павлик үөрүүтүттэн эккирээмэхтээтэ уонна эбэтин көлөһүннээх мырчыстыбыт сүүһүттэн уураан ылла. Онтон күнүс бары эбиэттии олордулар. Павлик им-дьим олордо, убайа аһыы олорон оҥочонон барыам диэтэ. Маны истээт, Павлик убайын эргилиннэри тарта уонна уун-утары көрөн туран: «Убай, миигин бэйэҕин кытта ыл, баһаалыста» диэтэ. Остуолга кэпсэтэ олорор дьон бары кэтэспит курдук саҥата суох ах бардылар. Убайа Павлигы дьиктиргээбиттии көрөн кэбистэ. «Ыл ээ, эйиэхэ туох буолуой?» диэтэ кыыс. Тоҕо дьиэ суоҕа илдьэ бар, диэтэ күлэ-күлэ эбэтэ. Убайа күллэ, уол саннын таптайда, баттаҕын өрө аста уонна «Эх, айанньыт, чэ сөп тэрин» диэтэ. Көмөлөстө, көмөлөстө, Павлик таһырдьа сүүрэн таҕыста, мааҕын олорбут сиригэр оҕонньор суоҕа, ыскамыайка кураанах этэ, Арай кумахха ханнык эрэ ойуулары оҕонньор тайаҕынан суруйбута хаалбыт.